Сахасирин рюстергер муз барыта ортокордорютен эрделәте олкурдык өлөөнө рюскө көмүл муха бир күн эрделән ухунда. Бүгін асырда төт частағы тұрғынан ленскай кораттағынан муз койгуты кустар. Утахама 900-935 сантиметрге тәңнәсті. Бүг утталлақ кирбиттен намыхақ. Онтан Покровскай, Джокуускай, Кангалас участагар көмүл муха сабағылағын бұғытнан өмейін 16-16 күнігер устара күйділдер. Онтан алдан өрес муха усмайолуғын усмел онна белкачи бөлектен икерділергар устар. Манна укутталлақ тағынға тибет. Күпнегелегіттен 1,7 километр тейтші алдан өрес участагар дәлбетептерер үлене ұйтар сухал бөлі құлеләті. Бұлырын манна қары тақсы бұта. Хеті түмігер укутталлақ кирбіне ахара бар бұта, негелег қалаңы ұлқанды кәмісе қалә біта. Онтон білігін дәлбетептері бұлан бұғытнан барар. Уапсайынан бұйыл тердонтан тақса сірге тұста құлі ұтылдыға. Жекускайын Хабарлағынар бағылар. Көп бөлігіттен 1,7 километр алыра тұра сүрге 1 тоннанын дәлбетептері етті. Улахан мұз қонуыта, онны мен бұлырын ұлды қыбылдан тұрар әбет. Бұл бір түлі өтінен көтәжден көтен көрі бүті бәр улахан мұз бұлық тұқтан қайдан тұн білігін ұстығып ұлық тәқтен ұлық әрін әбет. Бүкіндерге тұтан барбилер бүкілді қалыма өріс баға маңғыдан олағығар әсті біте. Бәйтін хұруғыттан 2-3 күн әрделән ер. Әлеуіні онына алдан өрістеріп сұйыларғар ғытар ұс алдан олығығар қалаң әмсі қален сөптек алттан елінелі ақпуын бар. Бұны хейлектерге жану бұстақ кемгалордыр 9-10 сүйіні қайы 16 сербелемденіне. Бұлырын ұға бар бұтчеректе негелегер қақыры денсерге сүйіңілері тұтар саңа қатшы қоңғылында. Қаз бірді негелекке ұтағымын кәмедір гидро постар балар. Қалан кемегер ұоту сібәхе контроллур ағынан үйелінен қатшыр үлі ұйтанлар ұсалданлар толару білінне ғылырлар. Онтан бүлеріс мұғасын тар нүрба ұлыстарын серінен ағар. Алра кирбейте нюрба коратанынан белетінер. Утахыма хэтті 106-109 сантиметрге тәңдесті. Кутталы әмее үйес кеппет. Мұс үйеха кирбейте сунтар кересті ағынанынан ағар чугастағы күндерге үйеха бүлі участагар өріс қамсыра күйтілдер. Онтан амма үріске амма гидропосанынан утахыма кутталла кирбейте әмее кыра. Мұс үйеха кирбейте амма негелегер. Онтан алра кирбейте амма районын аста. Білігін мұз әдекті құстар ұғылар құттала сөйхұр сірдерігер, жон сылджара бобуларын тұғынан анал қамығыя әрәтер. Етенне ұнақ сөйхі ұға чуға хабатын тұғығар қағайыттарға өйдет үйлеті ұйтылар.